Ne svađaj se sa budalom, jer će te ona spustiti na svoj nivo, a onda će te pobijediti iskustvom. Onaj ko te mrzi bez razloga ne traži istinu, on samo želi da ti pokvari mir i dan. Šutnja je najbolji odgovor onome ko te želi izbaciti iz takta, jer od tvog mira budala ne može živjeti. Ne brani se od onoga ko te napada bez dokaza, jer svaka tvoja riječ samo je gorivo za njegovu vatru. Budala se hrani tvojom reakcijom i dokle god joj je daješ, ona raste, a ti se smanjuješ. Okreni glavu i produži, jer nije tvoj posao da urazumljuješ onoga koji je odlučio da te mrzi. Ko te mrzi bez razloga, taj ti je sam pokazao da ti nije vrijedan ni minute vremena. I to je dar.